Whamaloa tula ngā lureu se melo whaafonga se whapoponga le nei o Tala mai Ausetalia ala Radio Samoa. Wa tapuni se tasi o highway tele I sini na ua mu se loli New South Wales e Byron Bay ina ua levea I le tae ana le la. O le loli le B-double na levea ma mu I le Pacific Highway le M1 la tai Fallers Lane pena riputia le Transport for New South Wales. Tapuni ai le ala tele lea I tu umailua ma fautua ina aveta avale ia alofia le vaengo le awala a o whaatino suenga o lo whaatari ai se li poti au pito la tamai ai le ta ua se soifua o a afia le nei whaalawelawe o isi li poti o ta ua I se manu e a afia le aveloli ai na mawhai o nanga I ese ai le I whaaleanga ina le loli le afi. Whai mea siria ma le se lau kilomita le I tūla le sawa o le taawale na aveina le learner driver le ana turi e leo I Western Sydney I le vai sanei. O le Tala Fou se furufitu tausanga wa mōria I mōrianga tau taawale ma le umia o whala au whasaina I le whalawalawe le pōle asolua o le vai sanei whai mai na vai e leo se taawale lanu pae o le Ford Falcon sawa atu I Cow Pasture Road ma whai e loa tūringa ma leo. E o atu le se lau fitu se fulu kilomita le tūlale sawa I nisi o Northwanga ma alu fo I mōri mū. Sa iei tutono le taawale le nufo le pasese le tamaitai fo I se fulu fitu tausanga ai le iei se supervisor mo le li ave taawale le leisene faa wao. Whaia suenga leo I le taawale ia mamawa I lo ma la au whaasaina e pe o na ta ue 3 kilo wa whaaleo ngaina I lo na leisene ma tau fia leo le leisene o le taawale mo le tolu masina. O le atula il whamisinonga se ri iwa mōria I se awhina sa sawane le tu I saute I se sifo sini I le tausanga talua I Queen Acre. O le awhina sa sawane se factory, ma le whewhena nawhina whaiaile suenga leo I West Pennant Hills, ma Croydon, ma pu e loa le lono sulua tausanga, a ve sa awatulawa le ofisa o leo ma mōria ai. Toe tala I tua mulimuliane mai toe tula il whamsinonga le asoiva o Aperila, a ufetaua ina e manatu leo na fuafua ina le leia le tangata lea le susun wina o lea no fuanga ia whai aisa na claimi le insua ma maua I se tau I tau tupe. O leo wha awau suenga a o tali ai fo I le aso le whamsinonga. Ua whaingatau na whaamatala se tasi ari I mai sini o na langona ina ua whaamaonia o ia ua manu maloto a tasi le whasapulu miliona o le power pole I Ausetalia nei. Ma mai le 7 News e le Italia lava e le li ilela na telefonia le ofisa le loto sa ta vidi atu e whaafisa o ta ia, ma ina ua iataliina le telefoni se temi mulimuliane na whailolo iai o ia le isi milionea ua iai au Ausetalia. E pau lea o le pepa na manu malo I le sei o le vai sanei e pe na whailo mai li poti, ai o le whaamatalanga lea li e whaapea, wangalo ia teia o lo iaila na pepa o le sei lea I le vai sanei. O le li mai Fairfield wa ia whaamatala lo na winga la, o le atutongi motu rolo na fale, o le mea mautinoa lea, mai to tele tangata o lo mana o mia le sosoani o lo o iei loa, ma o se tasi leo vaenga o le aia mua I whaatino, o le mea moni, mo le ini upu e whaamatala I le langona, ua iei nei. Tala muli, e o mai lava I le solo o sa ilia pē leo le misterio le whaitau se lau o kilo le whala au whasaino le cocaine na tā whiane I matawhanga I New South Wales mai le masina ua tuana iatu. Talu mai te sema o le lua whalus tolu o se au whainga atoa e lua se lau 5 kilo le cocaine na maua I matawhanga ese New South Wales ma amata mai eisu e suenga o le lua I awhiwhi na maua I Magenta Beach I le whaaitua Tagara I le vale o Sini ma Newcastle. O le isi awhiwhi na maua I Nambucca Heads I le Mid-North Coast, ese umai ngolo tusi ai I awhiwhi. O ingoa e pe o le Tesla, Zoe, ma le RNZ, o lo ngaruru e pe le usu e nei mata upu, e awhiai ma le vaenga o le Marine, ma le Border Force, ma le Surf Life Saving. O fauto ina fo ila tau e fia ngai mta whanga, a whai ai maua ni awhiwhi whapea, ia waveloa o na longo leo ma ave atu iai, ma ia manatua o le umio whala au whaasaina o se solitu la fono. Whai mai si tasitoe ina I Tala Fou, o lona masalonga, e fōringa o le isi nea mafuanga o wa ia ile matua I tumu o matawhanga I le stete le nei vai tau. E pase se fua nisi I le vevela, ai le iloa po le mafuanga leo o eoa I le matawhanga, o le sa idia po tafta whea atuai po loka le cocaine. Tala ia le Radio Samoa, walau whaafonga mai le nei fo I asfareile, mal wha moe tātou whiro e fo I le vaspaupe au lia, le ola ma le malosi, ia manuia tele le whai unga le vaiaso, manuia fo I ngā wenga o whenga iai, wha soi fuaia.